No. Tus no yeej na. Tus Xab Nab, tus Xab Nab kev tiag tiag li. Ib, peb. Ua ciav, ua ciav, hais leej twg yeej? Hauv tsev, hauv tsev, hauv tsev. Tiag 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 tiag. Tiag tiag thiab yeej, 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 tiag tiag thiab yeej. Tiag tiag, tiag tiag. Ok. Tus me tub ntawm yeej, koj leej lub no. Ib ob peb. Cov no ces kuv yuav peb lub. Cov no yog ces kuv muab peb lub rau kuv. Kuv rov qab peb lub. Kuv rov qab muab peb lub rau koj. Ces tsuas li no. Peb na. Peb tau yuav na. Tso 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 tso. Peb. Ntau ntau li xyoo nplua nuj xwb, 200 kis. Ntsej muag tuav cas tuav tsis zoo li. Ntsej muag cav tsis li koj na. Yog nws tuaj na, kuv tso pom koj peb lus ne. Ne, cov neeg muaj pluas txhob muab khau rau soj. Kuv pog kuv yawg pab kuv tuaj kawm ntawv tsaug zog dhau. Niaj hnub kawm ntawv xwb kuv puas tau muaj tus hlub ne? Alo.